اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. waan arkin marra khabanyaatu jiraduwa yoggani fi inna mile khaytilli khajelchisi jeen ijaba dheeraan gittimtu godhi qaamni khebaka khaysa mullanne bikai balla khaaddu ammas dayiqalle ifi matansiten deemini akkanatti akkichi khaysa badi deemiji niqaballe barbaannan irrabuusi sunniyummaadhaan wanni khummaase godha je irra qaali aralle namni rahine bar amma namni lafa qabatan dhalma qabatan jaami arra lafa guute eenyuma fuudha faajee namni gadi faan nama baareessee mucaa naamusa amana teessileen warkaa baasee fixee bar lafa qabatan dhalaa eenyuma se fuudhu taayoo arra fida qabde malee jeeni yoo karaarra baatan maleen arkatan jechuun tafita abdeeddu ammoo irra qaalii arra amma anu keessa nammee abolu so waliin beeytanii birina haadha ixaa kan jawwaagaa san qabu namni kun hogguu ka ta'uu dhabe nama qaalii kana beekama ganda kana keessa wal beeytanii bar qaalomine san shari'aa eenyus shari'aa siikhen walaa takshif shay'an min badani haja qaama keetiraati qollee waafirraa martee kareefu jaansanitti reefuu fixe gajarri keenya ifin agarsiisinii jaa qabdiin gaa waluma keessa lama daammas gabaabseetuma salaatarra yoo tiifatte daranuutu waan silaa barbaadde san illee itti geeysa شريان صلاة الليل أنسي خبجة فلا تؤخرها إلى أن يخرج وقتها يون ترى رجعتك علي سنتو ديمت يرور صلاة خيم باسني أكسمتي أمس دلقا بروتي يتي صلاة بكمبوسني سلاني هارا وتموان جوني خانا سر خيس مالي جنان الصلاة في أول وقتها إيران جنة الان جنة يرور صلاة هند خيني رجرت رجر ماس jaarsaa qaalii godhu irratti odoo warri guddisee gaarii jaa akka haadha gaddaafaan taane haadha gaddaafaa janiiti gaaf tokko hoottuun talati yasiin gorsaa jettee nyaan karaa kanaan irra deemti dubbiini dafeetiin fixee dhaabaa siin gorsaa jennaani ummaana gorsuun barbaaduu jetteen intala faayidaa qabdu eegaa isiin tun ummaana gorsuun raan qabuu jetteen intala akkamitti siin gorsoodoon juu didda jettee lafaa kaate gahaati gadi owwitu jira mire waan isinii tokko humna baaftee jirtu haadha afaan mulaa kanatti qacam gootee biraachi qabdee bira kutte hoggaanii fi bira kuttee manguddootti yaamti intalaan irra dardaroomina koottaa odoo boru waan biroon dhageenye hoggaa manguddoo yaamanii manguddoo tanaan hayyeeyii janiin gaafadhaa kun hokkana goote kana itti haati jalaa himti خانا قامون قدون غري اوتو جرامي و تانا کا باي دافني سال باس آئے تنتوما مو قبدي توكمال جماس كلام فا لكي إسي تنا مالي بكنا تاتي هاجنوني يجي يعني خمير ربوداني خبودا خان ربوداني أكم مالي بكس غوتي تنا يوغا غافتاني نعم جتين أما انت الفايدة قبدو بر لقا جتين أماتي يا واني غرسة ديب غرسة سيدا قراتي سيتين بيخا جتين قراتي سيمالي ينان ummanti yoggaa keessummaan achi ol qajeelte daftee ulaa cufteeti karaa raamaytii yettee gwachi ol qajeelte karaa raamaytii yettee yoggaa namni karaa abbaa kiyyaa kun dhufe akkana laalteetuma ulaa cufattee karaa raamaytii dhufanii ulaan qulfiidha asuma duraa isitti iyyaa oolanii odoo isii yaamanu lamma feeteen ammas ummanti yawanni isin rakkoon isin qabdu yogaa keessummaa manatti abbaan dura dhufee kophee ala guutuu garte dhuftee mana jala gortii jetteen way godhinaan jaan jettee wanni isin na barsiisuu deemtu ummaan tiyyatun akka keessummaa akka islaaminaan kitaabni juusanii malee faallaa jaarsaa deemuudha akka kanoon isin raabale intala abaluu janii eenyuun na bulchaa'anii akka ummaa tiyyaa sayyoon irraa bare eeysaan bulaa manamaatiif hin taa'aa jettee janduuba isintun kanarratti kitaabni fuudhee jaarsaa hayyamuun waan inni jaalatu keessatti bakka san guutuu fi akkasumatti ammas waajiba irra kaa'e keessatti ammoo waan maasiyaan ta'iniin yoggaa inni ajajaa owwaachuu lubbuu siidhaa iftiisuu horii isaa tiisuu hogguun imaltuu be ilmaan isaa kanillee sirritti isaa eeguu
إسلي خبجو يتين عند كلامي معه أروان نجريتنا كلامك ما في تجار سرتيات هم كبيرا خير دوديو أديمي سوقو قرومبان وان كان إسلامنا دي دلا وجود بتو أكنت تجك أبي سوتا سجلين لرت الفوتة إسا خان أكمل ينقوليني أكيد تنتلتي سيد المسيب تم بريد منا ورموتي وربادة تيل أمسن أكيد تكلام خانوكو فانسيما تجبا بخون أكيد والله نتيجت ما كنا نكلم أزواجنا إلا كما تكلم أمراءكم جد نتوقعني في دب بنودا جارسخين جد أكيد نوجود دنيا بري تمتها بوفتني وخشوعا هاجانا باسمون باسو يتني كركتني خشوعا جدا سن أكيد خشوع خننا بيتلا درجة قدو خنا بإسلامنا نبلين كينيا خبجا قدو كنا تناخنيته تربيان سلاح هذا أبا إسلامنا تناولي كنو تنديسو هذا جباينان يو هاتي تولتي حواسن اللي يسبو لبنات صالحة المجتمع أمة بريدة توكو جولي هرماني سيرا بيجاك بنيسو توكولي يوغو هذا أبا ولي تهن يوغو سن إمالمانا شعبين إسلاما خلوغا أسبه ورقريو تنكنا بيجيدا أو سن أسبون يوبا كلامان جدودا أمة ججبا جدوبا هنكو فاجا خنا بقادو بنا كانجي وانغو دور سلاي غاف ربي فديسي چران داوان تنقو فدونتي مسجدا نجرتي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته